Ae marika e te iwi, pai tā te iwi Māori whakatakato mānuka ki mua i te marae nei i tēnei rā. Engari i mua i te pōhiri ki ngā kaitōrangapū, ka whakahaere hīkoi tētahi o ngā kanohi o mua o Ngā Tamatoa a Tame Iti i te tou rangatira tata ana ki te marae o Te Tī ki te papa o te Tiriti o Waitangi. I maranga tahi a Harata Brown me Tamanuiterā i te ata nei kia mau ake i a ia tēnei hīkoi rerekē i ērā o ngā tau nei. Nō reira, e te tuahine Harata, kei a koe he aha ngā whakamārama mō tēnei hīkoi a Tame Iti mā? I whai wāhi nui ko tana whānau ake ki tēnei o ngā hīkoi nei, me te mea nei, he hīkoi rerekē, he auaha, ehara i te hīkoi kua kitea i roto i ngā tau ki konei, ki Waitangi. Nā whai anō, ko tētahi o ngā kaupapa matua o tēnei o ngā hīkoi auaha e hāngai pū ana ki te orokohanga mai o te ao Māori, he tuku mihi hoki ki tērā o ngā rōpū i kaha Whawhai mō ngā mōtika a te Māori koia ko ngā tama toa. I te ata hāpara tōpū mai te minenga ki tau rangatira. 52 years ago I was here as a young man with Ngā Tama Toa. He mea tōpū i raro i te whakaaro nui a tēnei mema o Ngā Tama Toa, a Tame Iti. This is to make the change. I tipu ake tēnei whakaaro mai i roto i te tāwharautia mātaatua. Ka kita au i te kāpanapanana o te haki mā, ā, koirā pea i puta mai tērā whakaaro i roto i te ōku ngākau. Ā, Koinei pea he reo karanga mō te huna kia haramai tātou ki konei ki Waitangi. Ko Te Rangimuaho te mokopuna a Tame e whai nei ngā tapuae o tōna koroua. Te mea pai he rerekē, he rerekē rawa ki ki ēnā atu o o o nā porotēhi me ki nā nā tūnga ki ki konei ki Waitani a me ki roto i te motu. Ā, he kōrero hau anō hoki, anā ko te ātea, ko te wehena o Rani, ko te wehena o Papa. That's a line that Ngā Tamatoa was used back in the day, the treaty is a fraud. Ko tōna pāpā me tōna karanga matua ngā kaitohutohu. That's how it ties into the kaupapa of of Ātea, we can create new things, so Ngā Tamatoa did what they did and that's the inspirational thing about my father is that he doesn't just stop. He whakatairanga i ngā kupu ake a Ngā Tamatoa. Te auaha hoki o te hīkoi. Ka tau ki te papa whenua i hainangia ai te Tiriti. Ki te hari, ki te kaupapa, ki te kōrero i ngā mahi i mahia e ngā tamato. Nā rātou i tīmata te tahutahu o te ahi o te nākau. Ā, koinei he kai haere mātou, kai te haere au ki te, mātou ki te tuku i te taonga. He okina mahara ki a Nā Tamato. Ka tukua ngā mahi toi a Tame hei takoha nā Tame me ngā tamatoa ki ngā kaitiaki o te Tiriti o Waitangi. Hārata Brown, Te Karere.